ini hai no hai thanda jora wo Facebook live bo hai mani jora habu bagra ni o manturi mo nugoi eba ke selai ke sajang mani bagoi kha buthak dia tong thok jagoi dolai hangkor be khopjak Sirampur Amsai eba ke Komopur bai khoboi Sirampur bisi edisi place ni bising kelajak takung bilolal Deborma tai Jiten Deborma tong thok bayoi tai borong ni logi song logi nara yoi khatung khajabai phutiri rikha bom eba ke baji tong thok rajak ibra sarong hinang abure waisa sangsabai mungsa mansinai eba ke hinang ibra sarong manthai soktai manani thangoi tong abono khatung jagoi sogoi rikha bom baji rongno borongni khukbai thangbai phadi chung khanai nai borok tabon sakha soya kare laitoni jatni khorong bukhakui tabure wansukka oti plasaro jungjalni yakangni thaisingo thangoi tongo nai sabon yakbai habu bagran yakbai wansukjak sigla sigre lukurok bura puri lukurok jotono khatung khaja para bising gamin sohor eba ke bazar pujar phadi chung kai borni khokti ba khnai ne yano takhu birolal tam saka ini khokti khnai ne di ai Komopur Sirampur Amsayo tam ge chini ha te chin dopha yo sala lama thangoi tango chini burba gare bukhaltoi abaga chungtini chini khasrangjak abaga chungtini bajima sokka chini Sirampur Amsayo takuni mung hingkai Birol Deborma hingkai tini je noni greta tip la mana mana busuti kuboi ba busuti bahai abo burba gare saima sinai chungto saime kahangkai abo burba gare saima sinai थांनाय हराबा मियाबा नुयं माबा मियाबा थाताम थिगा बाजि सकलायो माने सक्सेसफुल ना बयदा सकलायना तामिन बगै सकलाय successful nai obosoi amano chim burba gare chungno batam hingkai tawanandi norok ni saka tongni chungno saka chim burba gare abo chungno jotono tongthori chungti bai sabo चिन